Cennet, bala şaka için ananın ayağının altında. Birinci cahsılık kimge? Anağa. Anana. İkinci cahsılık anana. Üçüncü cahsılık anana. Dördüncü cahsılığa kengedi İslam'da. Bu ayelder İslam'ın cürgün gezinde boların dereceleri osulay üşese kötörülgen. İslam'dan alıstağına ki üşese tüsüp etti o. Konu tüsüp etti o. Dedi ve ne isteyin dedi. Ana özün özü abroy çok bok etkeni giyin cana kebir ayelder. Kebir ayelder. Abroy kalmağandan ki niye de cana jarık. Özün özü cana adamların alında bir adem abroyluk kürsetü üçün özlerin dinlerini açıp kürsete bastadı o. Ахыр булай карамайды кесинен мынаган караш деп бүкүл кымбат жерлерин барын ашып көрсөтүп Instagram'da көрсөтүп анау жыртылып жүргөндөр бар гой. Бишаралар гой алар. Ким болсо о болсун онун ичинде мүмкүн бай бар шаар, мүмкүн онун ичинде өкмөт бар шаар, бастык бар шаар, мен билмейм онусу, бирок жалаң аштан Instagram'ga түшүп жүргөндөр бар гой. Кандай кызметте отурган болсо да бишара бол. Кандай жылдыз болсо да ши. Неге? Өткөнү ол Ya karas biri sağan karap adamların bir sağan kızı karap jürda. Yende ar karay özünü körsetü üçin reklaman ne kerek bar et. Bular adamlar karamay koygandan keyin özünü körsetü üçin jañağı amal jok barıp jatkandar sat bilmeyim men. Aytpasam kalay ol bir küyüğün bar. Oldan namısı jok öytkeni ayelin Instagram'da jalanga suretin koyganına ruhsat berip jürgen erkekler bar go. Bu namısı jok erkekler go bular. Bırak endi namısı jok bolsa da sol anı erkek atı erkek biri bar go janında. Sol jalangaçtardın. Bırak somen kanagattanbay bükül eldin erkeklerine suretin körsetip mağa ne deysiñdär like basıñdär. Ne deyt? Onasa like bas deyt. Ar karay ne isteyimiz endi? Ar karay ne isteyimiz endi? Unadın al jaray. Ne isteyimiz endi ar karay? Jasın nomeriñdi bermeysiñ bar karay endi. Qur unaw jetkiliksiz goy ol. Bunun arta ne kebirewler barıp da jatırğan. Urunadı o. Nege? Ekken mına jaqtan jazadı go jaña jekesine jazat. Maqtayt. O maqtagandan keyin özi maqtawdı izdep turğan ana bişara maqtagandan keyin boldı go. Ne bar eken dep. Savremenniy jañağı жаңағы не дейді араб болып кетуден қорқатындар европаға еліктеп ағылшын болып кетуге түк ұялып жатқан жоқ қой европа жаққа барып ашық шашық бір әйел қараса қызығын айтайын бір әйел жаңағы орамал таққан қыздың суретін қойыпты да не мынау дейді не мынау обал ғой мына қызға қазақтар осындай ма еді бірақ ана әйел өзінің жаңағы сүрөтү жалаңаш турда ашык шашык бирок алланын кудурети экинчи сурак өзүнүн сүрөтүнө карап ал казактар осундай эмет деген суракка да жооп бере алсаң казактар сондой эмет казактар жыртык шалбар кийген беди казактар көкүрөгүн ашып жүргөн беди шашын меники сыяктуу кылып кыскарткан беди казактын айелдери казактын айелдери ана тыптынч турган касын кырып тастап кырып тастап оны краскілеп пе еді шынымен анау өзінше қазақшыл қазақылық ұстағысы келіп жүргендер бар ғой кейбіреулер қазақылықтың кішкентайын да ұстай алмайды солар ше европаны ұстайды олар европаның ұстанымын ұстанады бірақ жаңағы орамал таққандарға жаңағы байқұс өзі таға алмағаннан кейін ішкі тарлықтан айтады ғой бұларда іші тарылғаннан кейін ше әйтпесем дейді хиджаб арабтардыңкі дейді жарайды хиджаб арабтардыңкі орамал ше ол негізгі атын олар ұстап алған солай да жарайды ол хиджаб арабтыңкі орамал ше ол да арабтыңкі ма қазақтыңкі неге тақпайсың енді басыңа жара шықты ма басың ауру ма неге тақпайсың орамалды өзі жаңағы шашын дода дода қылып мынандай қылып қойып алған көкірегі салбырап тұр сөйтіп тұрып біздің қазақтар осы хиджаб киген ба біздің қазақтар көкірегін өйтіп ашып жүрмеген да өйтіп кіндігін көрсетпеген қазақтар сол айтып отқан ана ашық шашықтар қазақ бола алмайсыз сіз қазаққа лайық емессіз өйткені қараңыз егер де шынымен қазақтың тарихын көргісі келетіндер болатын болса ше
1900 жыл қазақтар деп отбасында түскен суреттерін ашшы. Хиджаб демей ақ қой, кейбіреулерін жайына қамайтын шығар, орамал тағып алған. Орамал таққан. Енді бұлар соқыр ма, бұлар қандай қазаққа қарап жатыр? Бұлар қай қазақтан мысал алып жатыр бұлар? Жаңа ғана ол. Қазақтар осындай киген бе деп ше? Біреу бітті. Міне қазақтың нағыз киімі мынандай ғой. Міне мына не мынау деп жай орамал таққанды көрсеткенде жанына қазақтың баяғы сәукелесі бар ғой. Сондай жа ойы-ойы жаңағы немен халатпен міне ғой қазақ. Жарайды, міне қазақ. Кимейсің ба енді? Жоқ, кимейді. Өліп кетсе де кимейді оны. Неге? Үйткен өзі Европаның киімін оранып алғанда өзі тастай алмайды бешара.